3, 4, 5, 6. Mica, empieza. Hola, mi nombre es Micaela y hoy día vamos a los sonidos. ¿Ese sonido con qué parte de tu cuerpo haces? Con la lengua. ¿Y con tus labios qué sonido haces? Ah, ¿y con tus manos? ¿Y con tus pies, Mica? A ver. Ah, muy bien. ¿Qué otro sonido más haces? A ver. A ver.